panas banget. Dia mau dikeluar-keluarin nih, aku mau ini mejanya mau aku disini dulu. Ih, ya lagi. Kau yang selalu bilang betapa aku di sini. Kotor tuh. Berikan aku Panas sekali truknya. guys, ini kulkas aku deh. Aku panen ayam. Diamkan dulu dia tidak beku lagi, dan kita akan mengerjakan sesuatu. Yang sebelah sini belum ya. Wow. Ya kita lihat dulu. Backcam bisa nggak sih? Oh no, can. Meja di sana. Ini lampunya udah aku ganti yang Aja sih. Nyanyiin dulu. Kenapa sih yang namanya Ini jadi nggak fokus lah. Ya, enggak, itu jatuhnya dari sana kok. Bukan di tangan aku. Bilang awas. Kamu kan licin. Nice. Kan dia capek ya, itu kamu nggak paham ya, jadi nggak ngomel-ngomel tentunya kamu. Awas loh ya kalau sampai nggak nyala semuanya. Nggak nyala, kan jelas lu. Aneh aja lu. Tuh, dia baik ke itu. Dia diem. Oh, benar. Awas aja pokoknya.
Awas saja. Masalah bukan masalah ya. Indah sekali. Wow. Yang kotor mah yang tempat masak dong, kan ini debu dong, woi. Lagi tuh. Pakai sabun itu. Habis. Iya. Kalau habis sabun gitu mah mati rasa sama minyak. Ada busanya tuh minyak. Bisa sayangi kamu. Isi penuh dulu ntar buat sekali. Udah ini jadi Video. mochi. Wih. Iya no. Bukan gitu lah ya. Iya no. Itu apa sih?
bingung tempat ini kemana ya. Dah. Ini enggak dari sekalian. Ih, Kesiram. Ya Allah. tuh masih ini tuh. Kakeknya mau kakek tuh. Ini tahu nggak bahannya apa? Oh, yang apa sih? Kalau digosok-gosok gemuk yang buat rayap apa sih? Bahannya gitu itu. Ini bukan kayu, ini bukan kayu. Kayaknya tau nggak? Ya udah. Sama kayaknya. Pakai sini. Depan dia, depan. Bukan sini, depan. Sama bapak aja di bapak, dan di bapak. Di bapak belakang. Di belakang. Miring ya, ini angkat nih, bawah. Bawah belakangnya tangan. Bawah belakangnya. Nah. Angkat terus. Terusnya kalau dipakai. Cukup udah di atasnya ntar. Agak tak dulu masuknya. Ini bisa masuk udah. Ini samping nih. Tuh dispenser naikin aja. Dispenser sama itu naikin aja. Naikin di atas. Biasa nggak apa-apa balikin. Itu buat meja tuh bawa buat meja. Ya, tante. Awas. Ya itu udah bola sendiri. Di atas, di atas. Itu belum. Apa? Iya, bisa. Ini berjalan ini kan bisa. Masuk kan sini jangan aja itu. Ada. Ini masuk ke sini. Apa sih? Mas mulut tuh dia ratu lagi nggak ada deh. Ayo keluar. Apaan nih bang? Sampah. Buang aja. Buang aja udah jelek. Mas sampai sini sampai dulu nih. Ke sebelah satu nih. Buang aja. Itu bawa nggak kan? Itu tuh belum dibuka. Ini bawa nggak itu? Apa? Yang cuci piring. Iya.